Post a kan zohtu mipi nan dihlak nan dam cio hna maw? The Chin Post nih lungum tein nan kut kan in tlaih ṭhan hna. Tutan ah hin The Chin Post nih biaruahnak kan rak tuah dingmi hi tulio ṭhangthar mino a ṭhat thiam te Henry he biaruahnak kan rak ngei lai i kan biaruahnak he a hramthawk in a dongh tiang na rak kan zoh cio nak lai kha kan hmun hin sawm kan duh hna. Cun like in siseh, share in siseh, thazaang na kan pek cio ding zong khan kan sawm kan duh hna. Cun Henry biahal a duhmi kan um si ahcun comment zong ah khan biahalnak rak tuah khawh a si i caan karlak ah khan nan comment te kha rel khawh le hal khawh kha kan rak i zuam te lai. Hmasa bik ah teh Henry atu bantukin The Chin Post he biaruahnak caan na kan pek caah na cungah kan i lawm tuk timi te kha hmasa bik ah van chim ta ka duh. Ka zong tampi ka lawm ve. Kan lawm. Pakhatnak bik ah teh nangmah na min le nangmah na konglam te kha te rak kan chim kho ta law. Oh, kei hi ka min ka full name hi Henry Dawt Cung Lian ka si le ka kum hi 23 ka si. Ka chuahnak hi cu Kalaymyo sang Kalaymyo pawng ka ti lai cu Kalay ka baw na chong i chuakmi ka si. Natein ka siangkainak ka rak ṭhan lennak hi cu Hakha lei Chawngkhua na Chawng Kalaymyo ti khi si. Atu lawlaw sei cu Korea ram ah ka um lio khi si. Ka lawm. Siseh kan i lawm Henry. Sicun Korea na phaknak hi ta a sau cang ma? Cun maw Korea he sianginn kai ruah ma na kal, rianṭuan ruah ma Korea na phanhnak a ruang te kha te kan thei kho ma? Korea ka rak phanh ka hin kei sianginn sianginn kan rak kai ka ti lai cu. Kum khat kum khat chung kha siang ka rak kai le nakan ram a chiat hnu in khan siangkainak ca zong khan tlawmpal kaa harh caah khan siangkai ti loin visa thleng Korea rianṭuan ka um tu lio a si cu. Hello. Oh, second lawm. Cun atu ah hin ṭhat thiam tin khan kan kan theih te kum in khin dah li tin rak i cel. Cun kun Lai paih te bantuk pawl ta na rak i pai bal ma? E ka aw van fiang ma? Aw van te ta de. Ma. E. Na van dir na van dir la khatin khatin na dir sa la khatin um la na ka thei man la. Siseh kan rak hal ṭhan lo maw cun atu na ṭhuatnak hi maw lente naa celhnak hi maw a sau cang ma Korea na phak hnu ma naa celh Kawlram na um lio ah hin tah Lai paih ti bantuk pawl khi na rak i pai bal ma? Mah mah MMA fight hi cu Korea ka phak hnu ah hin ka rak thawkmi khi si. Mah hlan khi cu Lai paih cu ka rak zoh peng ve bal, nain kaa pai bal lo. Oh, siseh, siseh kan i lawm. Cun nikhat chung na cam hmannak te na kan chim kho ma? Oh, si. Nikhat nazi pasarih pasarih ṭheo hrawng in ka ka tho le khan Khrihfa hna kai dih hnu nai pariat rian kan ot ka rian caan hi zan zanlei nai paruk tiang si. Zingka pariat in zanlei paruk tiang si le ma paruk hnu in khan pasarih training caan ka nei. Pasarih in khan pakua pakua le cheu pahra tiang ke training kan si. Mah dih hnu ah khan inn ka phak hnu ka khol rawl kai nai 12 hrawng cun i ka it tin khan nikhat ka caan hmannak a si. Oh, siseh kan i lawm. Cun atu i naa ṭhutmi hi tah, te te atu i naa celhmi hi tah zei bantuk dah si? Atu hi kaa celhmi hi ka celhnak nak hi cu Rogue FC timi Korea fight maka khan si. Siseh. Cun e atu ah hin te e na lente naa celhmi hin te zuamnak ah hin voi zeizat dah na luh cang? Cun mah zuamnak na luhmi chungah hin tah voi zeizat dah teinak na hmuh? Oh. Ka luhnak hi cu atu peng point cun point nga si cang. Point nga ah khan point hnih hi KM, KMPU timi Muay Thai fight si le maka khan point hnih ka thong le maka khan. 70 70 kg ah khan atu a ngeran champion ka ngah. Khan atu Rogue FC ah puai hnih si le puai khat ka sung puai khat ka tei. Khan AFC ah khan puai khat kaa cal le ka rak sung. Atu lo se puai nga puai nga sila le puai thum ka tei. Khan puai hnih ka sung tinak si. Oh, tak. Cun puai nga naa thua cang i piang puai chung zuamnak chung ah hin te voi nga naa thua cang i voi hnih he na sung tanak cu ti. Si cun mah na sung mi hin te zei ruang bik ah khin dah ka sung tiah naa ruah? Um, puai khatnak ka rak sungh khi cu um, keimah keimah sin zong i tlamtlin lo tampi si ko e. Mah lio khan ka ke rak kiak te ka rak thei lo le. Uh, mah khi cu keimah le sin a puai hnihnak ka sunghmi kha cu uh, keimah hmuhnak keimah hmuhnak ka ti ko lai cu uh, a kan thleidang deuh ti khi ka hmuh keimah nih cun. Mah cun keimah zong nih uh, ka si khawh tawk cun ka rak faih le mah kan anmah dining pawl decision ka sung. Oh. Cun puai hnih he puai hnih ning tein decision na sung tanak si cu ti. Oh, si. Oh, cun mah na ṭhuat ciami chungah hin teh zeidah naa harh bik nangmah nih? Um, ka har ka har bik cu Muay Thai hi cu ka harh deuh. Ti Ai cun Muay Thai ah khin ka rak ruahnak ahcun 70 kg timi cu keimah ruahnak ahcun keimah khi hrawng khi ka rak ruah hna nain ka hnak an sang an ngan deuh tikah khan ka rak tlawmpal khi tlawmpal cu tlawmpal lawng si ko har ten mah tluk harpi si hlei lo ngah ko. Kan i lawm. Cun mah i ṭhuat tikah khin teh teinak hmuh khawhnak ding ah khin maw a biapi bik si ahcun zeidah si hnga? Teinak hmuhnak bik. Keimah keimah private private caah cun teinak ka hmuhnak ding cun pakhatnak ah Pathian bochan hi a ṭha cem ti ka hmuh. Amah lawng nih hin teinak an pe khotu si caah khan pahnihnak ah training peng a hau ti khi training punghman training piwa ahcun teinak hi cu kan hmuh kan hmuh deuh ti lai cu. Lawm ṭha tuk. Cun MMA ah hin tah luh naa tim ve ma? Oh, ka tim. Cun mah MMA luhnak ding ah hin tah nangmah lei in zeidah i zuam a herhmi? Um, keimah keimah lei in cun hinakin training caan tampi nei selaw cu kum caan tawite ah ka phan kho ve hnga tiin ka hmu. Cun nikhat i nikhat ka training caan hi a tlawm tuk. Cun mah professional kal ding tiang in cun ka training caan hi a tlawm tuk ti keimah le keimah ka hmu. Then mah hi tam deuh ka naih khawh si ahcun mah nakin zong ka level up hi a rang deuh men la tiin ka hmu. Cun teh atu i naa ṭhuat atu naa ṭhuat liomi ah hin teh a huammi paoh nih khin i ciangpuai ah khin mu i tel ngah ma silole zei bantuk khin dah i tel khawh a si? Tam deuh hi cu mah ka mah ka hi bantuk gym timi hi example van chim ahcun ti la Bora song pawl he khin aa lo. Ho paoh kal khawh kai khawh si natein khan Bora song pawl nih khin aungchet pakhat le pakhat an i zuam hna bantuk khi hika zong nih hin gym gym pawl khi bantuk martial art a cawng a kan tinan a phunmi pawl zong nih khin bantuk i zuamnak khi an nei ti ka hmuh. Mah si caah khin piangpuai piangpuai luh khawh ding a si le si lo khi anmah zong nih khan a kan zoh. Kan training dan, kan skill a kan zoh hnu ah khin piangpuai luhnak ding ca zong khin a kan kal hna a kan chimh. Na lut kho la maw timi khin a kan a kan select hnu ah khin piangpuai kan lut tawn. Aw, sicun mah duh tein khan mah zuamnak khan luh khawh colh si lo tinak si cu ti. Si, si. Sek na lum. Cun te atu tiang ah hin naa zuammi chungah hin te mipi thazaang peknak he na caah hin zeitluk tiang in dah ṭhathnemnak an pek? Ṭhathnemnak an pe ma? Tampi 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 bak hi si ṭhathnemnak ka ca tampi um. Ca zong hmailei kalnak ding kalnak ding energy tampi hi nan si ti kha kai tlawmpal van chimh ka duh. Hmailei ca zong ah na kan na kan telpi lai ding kaa ruahchan. Cun te atu lio Laimi tampi nih kan theihmi hna te kan Lai ṭhuathiam paṭhawng te Ṭial Cung Thang le Joshua te bantuk hin tah hi na lentecelhnak kong ah hin maw i pehtlaihnak na ngei ma pehtlaihnak na tuahmi hna um ma? Pehtlaihnak cu kan nei kan nei kho lo natein pehtlaih hna pehtlaihnak hi ka duh ka duh hna anmah anmah he khan anmah sinain tampi cawn ding zong kan nei. Tampi in sharing tuah zong ka duh ti kha chim kan duh. Ka idol hna ka idol hna ti an si van chim ṭhan ka duh hrih. Siseh annih zong khi an i ṭhuat dan khi zoh an nuam bak te. Si si si. An um bak ve. I atu bantuk te ṭhuat lei len te na cal hin maw na chungkhar lei nih khin tah tha nin pe ma silole thlauhnak te bantuk pawl khi tah na tong ma? 100% in cun a kan thlauh. Tiah tiah cun anmah nih cun an duhnak hi cu a dang si le kei keimah nih le kaa chimmi hi an ca cun thinphannak lawngte kha si caah khan an kham ngai. Then anmah zong nih a kan theihthiam ko la tiin ka ruah. Kan nu sinah zong ah cun ka chim pengmi cu ka nu zaangfah tein kan lam a tluannak ding ah hin khenkhantu si lo ding khenkhantu simi si loin ka ca thla hna rak ka cawnpiak law kaa tinhnak hna Pathian nih tlamtlingnak a ka pek lai tiin ka nu sinah bia hna ka chim tawn. Atu hin cun tha nin pek cang ko te. Cun. Tha pek ti si loin khan anmah nih cun ka hnangamnak tu ka ti lai cu an thinphan bu tein khan ka ngaihchiat khan siang ve lo le sila cu khan a kan tha kan pek ko. Oh, siseh. Cun mah lentecelh i ṭhuat lei boxing lei si lo in ta te nangmah na huam phun si ahcun zei bantuk dah si lai? Music hi ka huam. Hlasak hi ka huam. Hlasak le akza akza sport paoh cu ka uar dih hna. A bik ah bawlung chuih hna, gym gym celh hi gym celh hna khi ka uar phun si. Cun atu ah hin tah nangmah na rih zan khi te pawng zeitin na si? A pawng in cun ka thei lo le kg in cun atu 7 70 point something ka si kg si 70 kg ti ko la cu. Na khan tah na tung san tah pe pe A pe in cun ngapi khun hrawng ka si. Centimeter in cun 170 centimeter ka si. Cun te hmailei hin tah maw mah nak chawtnak kong he pehtlai in hin te zei bantuk dah kaa zuam deuh a herh tiah na ruahmi nangmah lei in i zuam deuh nak ding a herhmi pawl zeidah a si hnga? Kaa zum kaa zumnak tampi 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 chungah khin a dik ah cu stand fight lei maw ground stand fight lei si lo ground fight lei khi tampi i zuam ning law khi midang he ṭhut zongah khin midang ram midang ram pawl he fight zongah khin khi tampi thaukupi lai ding zong ka ruah. Seh. Ah, siseh kan i lawm. Na ṭhuat tikah khin maw nangmah e kan ti lai na ṭhawn deuhnak nangmah e na ṭhawn deuhnak le na der deuhnak ani chet le ata chet kan ti lai cute khi ta nang mi hi cu ka ṭhawng deuh mah hin cun ka tei deuh ko hna ti naa ruahmi le hi ahcun ka der deuh ko tiah naa ruahmi khi ta um ma? Aw um. Ka kut le ka thader deuhnak cu kut lei hi ka uih tuk ka ti lai cu cun ka ngakchia te aa travel mi sila kut hi a hniam pah hi. Then aa ta chet van ti ahcun keimah le keimah caah cun kick hi kick hi kaa zum deuh. Kick tam deuh ka kick khawh deuh. Then kut lei ahcun ke he van hnai cun tam tuk hi ka aa ne ti hi kaa hmu. Cun Cunte atu lio khi kan ram sining cun hei theih ko i te tulio dothlennak ah hin tah nangmah lei in khin te zeitluk tiang in dah na cawlcangh ve timi te kha rak kan chim kho law. Naa tel khawhnak um maw timi te kha. Private tein cun kan ti khawn tawk te cu kan ti ve ko natein hi a tampi hi cu ka ti kho lo. Ti kho lo hman tein cun ka ti kho lo tein kan si khawh tawk te a hlut herhnak kan hlu uma hna cawk herhnak kan caw uma me pawl siseh mu bantuk private tein cun ka hawite ka unau pawl hi cu keimah nih hin private tein cun an herh caan ah a kan a kung i kan hal in ka pek tawn. Tang khi cu san ah piah peng khi cu ka ti kho lo mah khi cu. Siseh. Cun hmailei ah khin tah te i Kawlram dothlennak ding ca hin zei bantuk dah cawlcanghnak tinhmi um ma? Si. Hmailei hmailei caan paoh cun a si ka caan ka ngeihmi vialte khi cu hi mah donak um chung khi cu kan si khawh tawk cun doh peng cu kaa tim ti kha ka chim duh. Cun a kan zohtu mipi pawl zong nih te hika hin Henry hi te biahal ti bantuk pawl zong hal khawh a si. Cun zei kan ti lai theih nan duhmi tete um si ahcun hal khawh zong si timi te kha van in chim ka duh. Cun Henry atu te Korea ah hin tah saupi na um rih lam ma hin hu hin tah zeitindah si le? Saupi tiah khin kum hnih kum thum hrawng hi cu visa kan visa nih umnak nawl kan neih cun um hi ka duh hrih ko. Ziah ziah zeiruangah cun ka cawn dingmi hi tampi um hrih caah khan mah ka hi mah ka cawn hi a sinpi caah khan mah ka hin um cu ka duh hrih ko. Seh, sun na na ṭhuat kong ah khan vun kir ta rih ko sala ti. E piangpuai kha zuamnak kha vui nga na lut si ko vui nga chungah hin e vui thum kha teinak na rak hmu si cu te. E mah teinak na hmuh mi hin ta e nangmah in a ta chiat khi e mah te khin na kan chim kho hnga ma? Oh, tunai ka chim tong khan ka aa ta chiat si lo khan Pathian zaangfahnak ruang i ka rak tei dihmi khi nan rak si ko le. Keimah private in cun kei lei deuh hin ka chih ka chih ka chih hna le si mah mah khan ka tei hna. Bik cu ka teinak vialte cu Pathian Pathian a ka bawmh ruangah a si ti kha chim ka duh. Si si tuk. Cun a donghnak lei ah kal pah ko a si le te. Si. Nangmah nih khin maw mipi sinah khin theihter na duhmi le na siaherhmi tete te mah te kha na kan chimpiak ta law. Um, unau pawl sin mipi sin chim duhmi cu hmai nan thapek hmailei zongah hin thapek hi tampi ka herh ti kha hmasa bik ah chim ka duh. Zeirong ca ti cun kannih hi ramdang um kan si bantukin khatlei ah kan family ca rian kan ṭuan. Khatlei ah kanmah kan dream kan zulh. Mah tikah khan mi bantukin khi tampi khi caan zong kan pe kho lo natein khan mah tikah khan kan neihmi caan tawite khi kan pekmi a si ca cu hlei ah khan kan zulhmi lam hi a kanh te khin a rak si caah khan mah kan chungah khan kan i zuamnak ah khin kan sungh caan tampi um lai, kan tei caan um la. Kan sungh caan ah khin a tuarzia kan thiam lo caan tampi um. Mah bantuk caan hna ah khan thazaang peknak nih hin tampi hmailei ca zong hin thazaang a siter lai ti kha ka zumh a si zong a si fawn. Mah ruangah khan hmailei zong ah hin kan tei ka tei zongah kan tei ṭi lai, a sung zong kan sung ṭi lai ti unau thinlung he khan hmailei zongah kan tha ka pe hrih ko ti kha nan sinah van chim ka duh. Ka lawm. Seh, kan lawm tuk Henry. Atu bantukin te na caan tampi lakah The Chin Post he biaruahnak caan ṭha na kan pekmi he na cungah kan i lawm tuk timi te kha van chim ṭhan ka duh. Cun hika zawn ah hin a kan zohtu mipi zong nih hin Henry hi tha pe hna usih hmailei aa ṭhuatnak ah tha tampi pe hna usih timi te kha van chim chih ka duh. Cun Henry hmailei na rianṭuannak te lente naa celhnak na tuahnak kip paoh ah khan Pathian nih in umpi sehlaw Laimi min a ṭhattertu te Laimi min Lai min a ṭhattertu ah Pathian nih in cawisang ko seh timi te kha van chim ka duh. Ka lawm. Cun tuzaan The Chin Post a kan zohtu nan dihlak cungah kan i lawm tuk. Hmailei tu ah kan i tong ṭhan te lai. Tuzaan cu mah vial in kan ngol rih lai. Nan zapi tein chun ṭha mang ṭha rih u. Ṭha.